Tujuan diri sampean mau ngelamar Dewi Pergiwa nggak salah, Gatot Kaca. Ada dulu tuh. Ini pakai apa tuh? Umpama kejadian diterima mah ini pestanya juga kira-kira pesta kalau setahun setengah boleh nggak di sini? Mau main gamelan nggak? Yang penting masa diterima, oh ini mah diterima. Main gamelan. Bentar, bentar. Putra Denawa, perlu diri sampean tahu Dewi Pergiwa teh udah ada calon lakinya. Apaan? Dewi Pergiwa udah ada calon lakinya. Jadi bang, calon lakinya mah gampang, supaya kagak jadi kita matiin aja langsung. Banget sumpah, ya Allah. Pokoknya di lembah ini siapa aja yang menjadi penghalang, siapa aja menjadi pengganggu, Kenapa? Tiba ngendur mati. Kenapa? Tiba ngendur modal. Nggak sabaran banget kita, udah pengen buat berantem dari sore. Sampai jam 2. Iya. Pagi lah. Jadi maksud diri sampean kalipun Dewi Pergiwa udah ada calon lakinya, tetap lamaran diri sampean kudu diterima. Kira-kira siapa calon lakinya, Gatot Kaca? Kasih tahu nih nama diri aku. Nih, Situ ada siapa aja sih? Kalau katanya mah kameramen. Gatot Kaca Satria Pringgandani, Bukan. Calon suami dari Dewi Pergiwa. Wah, gini kan gak kudu jauh-jauh nyari calon laki. Udah. Sekarang mau begini aja, Gatot Kaca, daripada Gatot Kaca jadi cilaka mendingan di operali aja udah. Tuh. Apaan? Operali aja udah Dewi Pergiwa. Tinggal berapa bulan lagi emang kreditannya. Ini lagi megangin loh. Pegel-pegel banget sumpah. Kameranya nggak ada. Kurang ajar. Kameranya nggak ada tuh. Dasar buta denawa, ngomong sembarangan diri sampean. Bagusnya meninggalkan ini negara Amarta, nggak jadi cilaka ini para buta denawa. Tapi nggak ditinggalkan ini negara Amarta. Jangan salahkan Gatot Kaca kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Apaan sih bangsat? Berbuat kasar. Udah tenang, yang lain nanti saya yang lawan si Kakak mundur kang, baca balan buta denawa, serang si Gatot Kaca, tembung hiung buang yang atas, tangkap, bunuh si Gatot Kaca. Biar mampus bangsa. Kenapa?